itangazo rivuye mu bushikiranganje bwo kwivuna abansi. Barundi kazi, twihweje umudugararo uri mu gihugu utuma amaganya n'amarira vyakwiye intara zose, twihweje ingene inzego zose za Republika zananiwe kubogora Burundi, twihweje kandi ko Perezida wa Republika asa n'uwatanze imihoho. Twumvikanye ko umushinga ntahe Petero Buyoya yahora arongoye Burundi ariwe yoba umukuru w'igihugu w'imfata kibanza. Intwarameto z'u Burundi ziragabishije uwo wese yohirahira ngo arenge kuri izi ngingo. Muramutse, Uburundi n'igihugu gikazemo amakudeta kuva kirose independence gushika dufate 1995 gutyo cabayemo amakudeta kumbure nta mu president mbege yabaho atavuweho na kudeta. Duhereye ku mwami wa mbere, umwami wa kabiri, umwami wa mbere Mwambutsa, umwami wa kabiri Ndizeye Charles, hanyuma wamukuye Micombero nawe yakuze kudeta, bagaza kuto kudeta, Buyoya nta kudeta kwiswe, hanyuma Ndadaye akuto kudeta, niba ntunganya kuto kudeta. Bo neza kuragenda ca kuri ivyo vyose aje tumaze kubisubira mu mu madetaye, mugabo hariho kudeta tutakunze vuga cyane canke kumva cyane, niyo kudeta ya Ntibantunganya. Buyoya wa kabiri agaruka akura Ntibantunganya. Iyo yipanjije ko urashaka kuyibaza ko vyinshi, jewe iyo ni kudeta yabaye nciye ubwenge mfise nk'imyaka irenga 18 n'imiburiburi, no kuvuga nubwo ntari Bujumbura ibintu vyinshi byariko biraba hagati mu gihugu narabimenya. Iyo novuga ko nshobora kuvuga ivyo nabonye nivyo numvise. Hanyuma kubera ndiko ndagerageza gufata umwanya mutoya, abantu bamanuye ko nokora video kumbe zirenze iminota 15, niko nashoboye kubitahura. Ntako nagiye kugira research ngo shire kwa amatariki n'ibindi. Ukeneye gusoma neza worondera kumbure abantu bagiye barandika ibitabo kuri ivyo bintu. Kimwe je mu bitabo mfise ni cy'umugabo yitwa Sylvestre Ntibantunganya yanditse Burundi Démocratie piège. Neza ko kuvuga ku ma evenement ngiye kuvuga ko ama evenement yagiye yantura umunsi wa mukubita kudeta. Niho nja kurandira, ariko na cyane ngomba kuvuga kuri uyu mugabo Firme Sinzoyiheba, Colonel Firme Sinzoyiheba, n'umuntu je novuga nawe ko yantangaje be na Buyoya en fait, kubera Firme Sinzoyiheba niwe yari umushikiranganje wo kwivuna abansi kuri Ntibantunganya, hanyuma amukwita kudeta ndaja kubishikako, hanyuma aca giha Buyoya, aca kuma mugabo ari umushikiranganje wo kwivuna abansi. Bo usoma gitabo cyane Ntibantunganya urabona ibintu uko vyariko biraba, ariko abari mu ndi mwari mubizi à l'intérieur du pays hariho CNDD FDD canke CNDD na FDD sinzi ukuntu babigabanganya amazina yabo, bariko baratera mu ntara hafi zose. Ubwa mbere bigitangura haba ku mipaka ya Zaire na Tanzania, mugabo hageze igihe batangura kwinjira mu ntara hagati, kwanza amezi makeyi canke amezi makeyi imbere yuko bamukubita kudeta. Aba FDD basho gushika muri commune ya Rutovu, nibaza mu nzira za Ruringanizo hafi, kwanza wanashaka naho Bagaza yavuka. Ruringanizo nto Mibarugwa yavuka, abantu mwibuka Mibarugwa yari chef d'état major kuri Buyoya igenda kazi yapfa. Ariko kandi kuvuga ko Ruringanizo siku ya Bagaza siku ya Micombero sinakure ya Buyoya bose bava muri commune. Murumva ko nova ko bashyize kuri Nwayo y'abategetsi traditionnel canke y'abasirikare abafisiye benshi bava muri ziya ntara za Matana, do commune Matana, Vyanda, Mugamba, peut-être Vugizo hepfo gato Makamba na Rutovu cyane. Donc aho batangwe kwashaka ku murenge abasirikare batanga kuvuga ati birakomeye, aba bagabo ndabona ko batanga kudusugereza aho tubaye, abavyeyi bacu twababitse. Ariko novuga ko ikintu ca evenement yakomeye cyane ni evenement y'Ibugendana, aho abarobere bateye bakica abantu batari bake bari mu nkambi y'impunzi zahahungiye zivuye mu gihugu hagati. Hanyuma aho ni mu gisagara, ni hagati mu gihugu, mugabo no mu gisagara naho hari yindi migwi y'abatutsi wanashaka, haba harimo abaza Sogede muri Amasekanya, basanze Sheka, basande Fete, so muravyo ngo ntavyo ndabavuga ko je no bako yari migwi sporadique yavutse, hanyuma Buyoya arazarayihwamika.
ariko kandi uwundi muntu batavuga daramere ni umuntu yitwa Jean Baptiste Bagaza. Rukene Jean Baptiste Bagaza tumwibuke ko bari bamukuse coup d'etat haize imyaka itari myinshi cyane, hanyuma aragaruka mu gihugu. Mu bamukuse coup d'etat igihe bo yamukubita coup d'etat akagira kijya yise comité militaire pour la sécurité nationale kumbure mu 87 gutyo. Uyu mugabo Firmin Sinzoyiheba nawe yaraharimwo, nawe yo yurumva igitangaje rero muri coup d'etat ya ntibantunganya. Icambere umenga yabaye coup d'etat novuga négocier nubwo ama négociation atagenze neza. Niwe ngo yavuga ko batangwe kumubwira ati nta kuntu wewe démissiona tukahaza. Mugabo bo aranga. Icya kabiri nuko ntibamuriye ugwara. Kumbure kubera yamaze kuhunga anatuma uyu ministre de la défense yavuze ngo ya démission yatanze imihoho, umva yarabonye ko bikomeye, arabona arumva nka intelligence iramubwira, yarafite experience ivyabaye kuri Ndadaye, yaravuga ati reka nikinjurire. No kuvuga mu sanzo yatanze imihoho unofficially kuko umva yavuye muri presidence ukaja muri ambassade ya Amerika. Bon yatanze imihoho bwa yahunze, vyumvikana kuko nabivuze yagima ibugenda n'abamutera ivyondo, baravuga ngo bamuteye amazira ntoki, mugabo mu gitabo navyo yandikamo ko baramukariye baramutera ibintu ayuri kwiterasubira inyuma atavuze discours yamujanye. Tension kirabijumbira duga bagaza hamagara abantu biwa amasekanya je no sais pas bagere manifestation. Igisikara kirabavuza cette fois-ci kuko au départ abantu bari ivyo bashaka, haraba assassinat politique. Uyu Sinzoyiheba nivyo bivuze ko tout n'est pas assaillant. Les assaillants se cachent dans les populations. Mais tout n'est pas assaillant. Si nous devions perdre cette population, la guerre serait perdue d'avance. No kuvuga ko batavuga igifaransa avuze ati ntabwo buri muhutu ari mu asaya, ati harimwo abantu binyegeza mu banyagihugu, mugabo ntabwo buri muhutu ari mu asaya. Kubera iki? Kubera bavuga yuko hariho tendance mu bisanzwe mu Burundi yo kugeneraliza umuhutu wese yari mu asaya, umututsi wese yari musanze sheke. Nubwo wowe utari bwigero jako mu kimaki, nubwo kandi n'uwo mututsi yo ari umututsi yibere mu mugamba aragiye inka yashate umusanze sheke. Ico kimwe urumva nivyo avuga rero ati ntimubikore ko ngo mu generalize, ati kandi abo bantu tubatakaje urugamba tuba turutakaje. Voilà mise traduction ivyo yaravuze amajambo menshi. Uwo mugabo yavuga menshi cyane, yari novuga ko yari mu politicien kabisa, yavuga amajambo menshi cyane ya mu conférence de presse. Qu'est-ce que vous auriez à dire à ceux qui pensent que les assassinats sélectifs qu'on voit à Bujumbura sont une solution au problème burundais? Oui, merci. C'est un rappel à tous ceux qui croient que égorger ou flinguer en plein jour des citoyens de l'autre ethnie constitue pour eux une force, une victoire. Je dis qu'ils sont en train de faire des cadeaux gratuits à notre ennemi. Uwo nawe yari ujya mumenyesha makuru Innocent Muhozi akiri umusore akiritera karisama amubaje ati abantu baza biyumvira ko kukwica abantu baba civile mu gisagara ari inzira yo gutsinda urugamba. Ubabwira iki? Ati abo bantu barihenda, atahubwo ico bakora baba ariko barafasha umwansi. Ati kubera kwica abantu baba innocent bariko bagendaho ntaco bifasha, ahubwo muri makino uvuga ko yavuze ko vyongeza amacakubiri nayo yotuma intambara tuyitsindwa. Yarakomeje avuga vyinshi ariko sinokora vyose kuri no video ngufiya, nivyo binashaka kuvuga kuri ayo assassinat ko nawe yavuga ko en principe uretse ko pour être équilibré en principe na abasirikare je sinovuga ko bakora effort canke abapolisi canke abajandana mu Bujumbura kugira ngo ivyo bintu babihagarike. Ico il faut consolider encore une fois. Donc situation iraba yari chaotique Bujumbura, yari chaotique mu gihugu gihugu kiri muri chaos un peu partout. Kandi hari malaise idasanzwe kubera iki abo bantu bajya mu manifestation novuga ko Bujumbura novuga ko igisirikare ubuye cyakirashikike cyabafata mu bwo cyane naco cyakuranduka n'ikibazibira cya kijandarme. Puis abari muri makinabo abasirikare bumva yuko ntibantunganya bashigikiye abashigikiye, hanyuma bari muri makinabo ntibera ko ntibantunganya abanegosiyo ngo reka tunegosie nabikomago. Parando do bikomago encore une fois muri coup d'etat bikomago ntabwo yaserutse. Bikomago nta kintu yavuze, nibaza sinzi no mu bintu ntibantunganya yandika nta kintu avuga Bikomago yaserutsemo muri iki gihe cyanyuma. Sinzi rero chef d'état major na ministre de défense y'abasirikare bose urutu wundi utwara wundi uhamategeko wundi mugavyo nekeza yuko ufime Sinzoyiheba ari we yari muri zo negotiation zuko yo seda ntibantunganya akahaja.
muga ikibazo nca nibaza kubera iki filime Sinzoyiheba ataciye gifata akagihamagarira novuga umusirikare yari tayarinze retraité monsieur Major Petero Buyoya nawe ari wagifata ari na blague numvise nkiri mu Burundi ngo se wa filime agiye kumuramutsi wabo ndibaza hari mu ivyanda aramubaza ati none wewe warabonye umuntu ajya guhiga agafata urukwavu ingeregere inkware n'importe quoi agaca hereza undi mugabo ngo aje kubaga ati mbega we wa mwana wanje we wapfuye gute okay anyway malheureusement c'est pas mu nyuma arapfa akorotse n'indege ari kuja mu nama Gitega bamwe bavuga ngo niwe yamurashe ivyo encore une fois uyu mugabo na Edmond Akazi niwe yaje imbere ya mibarugwa muri chef d'état major imbere yiwe sinza bakurikirana nkiri mutoyi nawe nyine avuga ngo ko yoba yaramumanuye n'indege mugavyo kameme ababizi mu gisika kumbure bo tubwira ko ariko vyagenze ibintu by'Uburundi ntiwigira umenye ko vyagenze umusumya ko n'indege na autopsie na enquête vyabihereye aho ngaho bo rero sinumva impamvu uyu mugabo ataciye agifata abantu mwari mwegereye ingoma mumbwira igituma bagiye guhamagara Major Petero Buyoya kandi filime Sinzoyiheba ariwe yari ministre de défense ari nawe yarazwi muri leta kandi yari umugabo ari eloquent yaravuga neza yaravuga amajambo boneza ça dépend naho akaze yaravuga amajambo menshi bamwibukirako je personnellement ndamwibukirako kumbura abandi bashobora kuba bamwibukira ku yandi ndabona abandi bashyira kuri YouTube yanatandukanye cyane ndamwibukaho cyane n'igihe yavuga ati yavuze amajambo yacu ngo hari abantu ngaha ngo ugenda kumubaza ngo ashaka kurima ngo akavuga ngo nzorima Nyangoma agifashe ngo uzofuta rimye ngo wabaza ngo undi muntu ari kuroba ngo wahagatse kuroba ubwato bwumye ngaho kuri Tanganyika uzosura kuroba ryari ngo nzoroba Nyangoma agifashe ngo uzofuta utarovye ngo wabaza umuntu sepa umwana abana bahagaze ishuri atuzosura ku ishuri ryari ngo nzosura kwiga Nyangoma yagifashe atuzofutize ibi jambo nk'iryo ndagibuka ko yigeze kurivuga cyari baje ku bantu kumbure bari bahagazwe ibikorwa n'intambara zari zihari hanyuma irindi rya kabiri ntagibuka verbatim usubiye ko n'ingeno navuze atari verbatim nuko yavuze ngo abantu muri ko mwirukana ko hageze igihe bice abanyeshuri kuri universite n'abandi nyene bakaza barahunga bakaca bagenda of course muri makica nkandi kwitegura atabantu muri ko mwirukana ejo bazoza badutera ayo majambo abiri niyo yamarse kuri filime Sinzoyiheba ayo majambo amwe yahavuye aba nka prophecy Nyangoma ntiyigeze atsinda nubwo kumbure abandi baje ariko si Nyangoma ko yavuga Nyangoma uyu mugabo sinzi ngira Nyangoma barabanye mu Rutovu bariganye mu Rutovu peut-être kuko nabayize mu Rutovu babuyabize mu Rutovu banyangoma bakoze mu Rutovu bo bakumbure bari bazinanye one way or another yaguma avuga Nyangoma gusumbya muganje gene yari mukuru wa Robert cyo gene bari bwatore ibintu by'amachef d'état majoreri donc Nyangoma nawe yavugwa mu Robert Nyangoma nabamufasha ejo bundi mu Rumonge navuze nti nahazogira gute nta ni metero nimwe mbere mvuze vyinshi nta ni santimetero nimwe y'u Burundi tuzofata umuhebeye gushikaho abanyangoma bose batabakomoka hanyuma urumva ko Nyangoma novuga ko antakyo Nyangoma atatsinze antuka kandi nabo bantu bayirukanwa abo ba Peter abo bagabo bandayishimiye ba Bunyoni abo bose mu bisanzwe bagiye bava kuri za kaminuza z'i Burundi bazita bagenda washaka n'uwo muhizi ariko atwara umugambwe no namvuze nako yataye bagenda muri Makiyumba nibo bagarutse voilà ico nico ndamwibukira ko filime Sinzoyiheba mu ijambo yavuze kumbure reka ndabumvije ko yari mu Kirundi bo kimwe amajambo ya kudeta ku bantu benshi bacu umutima kubera kenshi na kenshi igihe cyose habaye kudeta mu Burundi haraba ubwoba nubwo kudeta za mbere yaba Micombero bagaza Buyoya zari atamaraso yasesetse abantu bagumana ubwo gihe cyose habaye kudeta warumva ikintu cy'agahinda bo jewe yo kuri bagaza kura Micombero nta nabonye mugabo Buyoya kura bagaza nafite imyaka 12 kumbure byaroneka ko abantu bafise ubwoba ntibari bazi bizokurikira yo kwidada yabaye trop sanglant naza ko ibintu bya kudeta bifise ikintu cikinya bitera abantu bari bahari abantu bari bakuze so ikaba discours nk'iyi gutera ikinyano gusaba ko kumbure bo kwihorera ivyo wanjije navuga no wabahejeje kugeza video ngaho kagenda kujyama itangazo rivuye mu bushikiranganje bwo kwivuna abansi barundi kazi twihweje umudugararo uri mu gihugu utuma amaganya n'amarira vyakwiye intara zose
twihweje ingene inzego zose za Republika zananiwe kubogora Burundi, twihweje kandi ko Perezida wa Republika asa n'uwatanze imihoho, twihweje ko abanyamigambwe bidohoye ku vyerekeye amasezerano bari bishinze, turavye umugambi ugayitse w'ihonyabwoko, ubwicanyi n'ayandi mabi yose vyatsi ndaro mu gihugu cacu. Ivyo bikaba bigaragazwa cane cane n'ibara riherutse kugwa Ibutezi, Iteza n'Ibugendana. Twihweje kandi ingene imigambwe vyayinaniye kwicarira no gutorera umuti kibazo c'u Burundi, amasezerano ya leta akaba atakintu na kimwe yafashije. Tubona yuko Uburundi butageza hanyerera gusa, ahubwo buriko buragwa mu manga izotuma izina ry'u Burundi n'abarundi bizimangana. Nico gituma intwaramiheto z'u Burundi zo zijejwe gukingira Uburundi n'abarundi bose bo mu bwoko bwose no mu ntara zose, zifashe izi ngingo zikurikira kuva kuri uyu munsi wa kane itariki 25 z'ukwezi ukwindwi umwaka wa 1996. Ubwa mbere, inama nshingamateka, imigambwe n'iyindi mihari yose yegamiye imigambwe birahagaritswe gushikaho bizosubira kuronka uruhusha rushasha. Ubwa kabiri, twahanuje abashinga ntahe bukuri bakunda igihugu bava mu ntara zose no mu bwoko bwose. Twumvikanye ko umushinga ntahe Petero Buyoya yahora arongoye Burundi ariwe yoba umukuru w'igihugu w'imfata kibanza. Uyu mushinga ntahe yarerekanye bikwiye ko aharanira ubumwe bw'abarundi bose kandi ko yanyuzwe n'ivyumviro vya demokrasi. Ni nawe azoca agirisha mu maguru masha vya biganiro vy'abarundi bose bizodushikana ku ntwaro rusangi isasagaza amahoro ku barundi b'ubwoko bwose no mu ntara zose. Ubwa gatatu, kuva ubu rero imyiyerekano n'iyindi migumuko yose birabujijwe. Ubwa kane, imbibe z'igihugu hamwe n'ikibuga c'indege ca Bujumbura birugawe. Ubwa gatanu, birabujijwe gusubira gutembera mu gihugu kuva isaha imwe zo ku mugoroba gushika isaha 11:30 zo mu gitondo. Intwaramiheto z'u Burundi ziragabishije uwo wese yohirahira ngo arenge kuri izi ngingo, kandi ziremeje ko ata muntu numwe haba mu banyamigambwe mu bahora bashinzwe intwaro cyangwa yandi mabanga mu butegetsi azokwirikiranwa bidaciye mu mategeko. Iyi migumuko yari yabaye ndanse cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura ihagarare ubunyene. Uzobirenga ko azokwibonerako. Murakoze. Okay, nibaza ko n'iryo jambo no kumwabyumvise mu kirundi no batakwigara arayigabura. Uziye ko iyo migumuko nkuko navuze ni migumuko y'abantu baba jeune cyane cyane bita ngo nasanze sheka basende fete amasekanya n'ubundi bwoko bw'amazina bari bafise muko bari bagise Bujumbura ifo kosoro 10 hariho ngo ni barabara bita ngo ni Avenue de la Mort mu Nyakabiga je crois Avenue de l'Imprimerie ngo bamaneka abantu bica abantu ku mapine. Bon nta nkuko navuze cyane n'abaruguru Bujumbura ibintu byabaye navyumvira ku maradiyo, ariko no vyo ku maradiyo ntibamenya neza kubera iki, kubera icyo gihe hari radiyo imwe RTNB Radio Nationale du Burundi kandi barayikontrola ibivugirwako, hanyuma nta amatelefone yari ahari, hari amatelefone yo mu mazu kubakize twe ntabwo twari dufise abantu tukenye muri village. Hanyuma telefone ntiyabwaboneke, donc nta ma apps zo za WhatsApp groups muvuganiramo no kuvuga ibintu byaba mu ntara keshi na keshi niho bimenya canke yabari cyo bita radio munwa nubwo yagushikira ntibari inkuru y'ukuri rimwe. So ariko ico kame umuntu wese ari mu ndi yamenya ko ivyo bintu byabaye, harimo no assassinat politique nka witwa NS Kabushime iyo bari yaguyemo ibintu nk'ivyo, n'abandi abazwa amazina natazwa amazina. Mbo kimwe gusa ikindi particularity no kuvuga ngo president yari demission no kuvuga mu bintu badeclare bahengwe n'amashinga amateka mbwa ntihoze ngo president turamukuye, so ntibantunganye ntabwo bamukuye bamuvaze ngo ya demissionye. C'est pas ni tangazo tangaje ko nibizovuga ngo ntibantunganye turamudepoje,
bavuze ngo ubuyenda bagiye kuba perezida kandi batutumiza umunsi bakuye ntibantunganye ahandi bahora banza gukora perezida mbere ko bashyiraho uwundi icyo ni igitangaza kuko urumva kandi ntabwo demissionné officiellement donc navuga ko hagumye aba perezida babiri okay voilà nico nashaka kuvuga ko kumbure sindagusatisfait uko bashaka ko ndabivuga mvuga ko navuze je mvuga nkuko nevuye umuntu kuri telefone tuvugana ntabwo ndi academicien PhD ndasoma ariko nta mwanya wo gusoma ibintu byose no kubivuga kuri muri video imwe mu nyamutoyi ukene kora vyisho biraba ivyo nashaka kuvuga nibaza ko vyari ivyo na cyane cyane ko je nkunze kwibaza ibibazo sinkunze kutanga amareso ntabwo yari PhD nkuko navuze ico navuze neza ushaka kukinkosora ico nta icyo ubaza ko keneye gusoma neza igitabo cyane ntibantunganya nta mahane ariko ndakivanako nakiguze ndakira amafaranga yiwanje nta link ndabahangogera mugure kuri Amazon nubwo mfise affiliate Amazon kuko singo ndagakoresha ibitabo gusa ndashaka kuvuga ico kintu cyuko we donc yafashe ubutegetsi akabuha uwundi muntu nkuko navuze Daramere Bagaza nawe nyene yari mu bantu babiri bari contendent yagomba ubwo butegetsi mu bisanzwe Bugaza bugiye yagomba kugaruka abajene Bujumbura baramwemera bari dodombera buya ko igihugu yagitanze mugabo abasirikare baca barabarusha sinzi kumbure buyo yabarusha peut-être nuze populate mu gisirikare bagifashe baca barukana abantu bose bari ko barya manifestation uwo munsi nyine zaraye ziheze nta n'ikintu kimwe cyasubiye kuba nayo mataki y'Ubujumbura yaciye hagarara voilà tuzasubira bye bye